This video na for women wey be say e dey Italy, mothers wey dey Italy, make una come listen to wetin happen to one woman with her 3 years old pikin for Italy for here, for their nursery school. I no know whether other women don first pass through this kind thing or they don come across this kind thing. If you don first come across this kind thing, my sister, leave her for the comment section so that other women will know. This woman with her pikin, this woman carry her pikin go school. Una know say for Italy, if you carry pikin go school, you go put changing of clothes, from pants, shirt, trousers, stockings, everything. If care not take, you go even add extra shoe join. So this woman carry her pikin go school that very day with the changing clothes. The pikin come messed up herself, which is he come use this thing take, as he go toilet, he come use this thing take rub her body. Una dey see the cloth. After the woman say make he go school, go carry the pikin. When he reach school, he see say pikin body full. E dey rough. Now he come tell them say, "Ah, why una no come change this?" Because people dey school wey be say they carry all these children, they go piss, they go toilet, change them, if anything like this dey. Now those people see they clean the school. So this woman come ask them say, why they no pull am? They say they no fit pull am. Now she come say, "Okay, since una no fit pull am, make she pull am." They say she no fit still pull the clothes, like she no fit change her pikin. Now she come tell them say, how she want to carry this pikin go house like this? Everywhere dey smell. Make she pull am so that if she reach house, she go wash those ones. They say they no agree. Inside, the woman come vex, she come call police, call carabinieri, she call journalists, you understand? So they come come. So now this woman come dey ask them say, this thing dey for law? Because she no know say e dey for law. Make they answer am, because wetin all these people do her and her pikin, she herself, she no understand. My people, I dey bring this video in case if you don first come across this thing for Italy for here, because all region no be the same. Like my pikin school, the day wey diarrhea dey worry my pikin, wey this kind thing happen, they change am with the changing clothes wey I put for school before they call me, make I come carry am. So I no know about your own region, your own city. If this kind thing dey exist, say they no agree make you change am, they no go change am. They say make you carry the pikin go house like that. Make una leave am for the comment section. So I say they let una know say this thing happen to Italo, no be black person. In case if e happen to you tomorrow, no reason am say na racist or they dey do something. You understand? They dey, because say you be black, that's why they do am to you. So na Italo person this thing happen to. Share this video, my people, and leave your thoughts under the comment section.